Ullut pilluarnavissut ulloraaka inuusussoruttorama. Timi tarnilu eqaaqisut pigaaka atorfissaqassagama. Taama aallartippoq Pavia Petersenip taalliaa. Unnummummi timi tarnilu peqqissuutissagutsigu qanoq iliorsinnaanersugut sammissavarput. Taamatullu meqqutit atorlugit katsorsaasarneq sammissallutigu. Aqartarneq, ila aqartarneq, allamik oqaasissaqarunanngilanga, tassa Nanortalimmiit aqallammannik takusaqarumaarpugut. Kulusummi ippassaq nanorsiortunik aallakaatitsinerup naalerneranittaaq tusagaqarumaarpugut. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuunitsinni peqqinnerulerusukkutta timi tarnilu isaasalerlugu suleqatigiitsinnissaat pingaaruteqarluinnartorusoq oqaatigineqartarpoq. Imaluunniit taamaappa? Tassa unnuk manna pulaartukka peqatigalugit tamanna oqaluuserissavarput. Laali Berthelsen tikilluarit, Sofia Filemonsen aamma tikilluarit. Laali, siullermik imminut ilisaritissinnaavit? Uanga Laalimik ateqarpunga, Laali Berthelsen, 40 ukioqarpunga, anaanaavunga. Ukiut kingulliit 15-it takornarialerineq sammisarinikuuara. Taava kisianni sæsongikkaartuummat, nunatsinni aasaanerusarmat taakku sammisut. Saniatigut aamma ilinniagaqarnikuuvunga peqqinnerup tungaatigut. Inunnut ataasiakkaanut sungiusaaneq, nerisaqarnermut tunngasut, nerisaqarnermut innersuisutut, taava positiv psykologi vejlederit aamma ilinniarnikuuvunga, eqqarsartariaaseq aamma atasupilussuusarmat taakkua timimik aalatitsinermut nerisaqarnermullu. Taavalu meerartaalerama naartuninni aamma ilinniarnikuuara mindfulness instruktør, tassa imminut naalaarsinnaaneq taakku tamaavimmik ataqatigiimmata. Taavalu nammineq aamma erninnut atorluarsinnaaniassagakkit taakkua ilinniagarinikuuakka. Ilinniagarpassuit. Ja. Sofia, illit aamma alutornartorujussuarmik tassa ilinniagaqarputit. Siullermik kinaavit? Sofiamik ateqarpunga, 31 ukioqarpunga, erneqarpunga, aappaqarpunga, taava massakkut aappassaani naartullunga. Tassa peqqinnissaq iluani ilinniarsimasuuvunga, sundhedsassistent ilinniarnikuuvunga, taava taassuma saniatigut specialuddannelsit tigunikuuakka psykiatrimut taavalu aamma naatamut tunngasut. Laali, tassa tusaavarput ilinniagaqangaatsiarputit peqqinnermut tunngasunik. Kisianni peqqinneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarnerpaavoq tassami. Ingammik meerartaarnikuulluni eqqarsaammernartupilussuuvoq. Sapinngisamik inuunera takisuumik ilagerusuppara. Taavalu inuuneq immaqa utoqqalinerulernermi nappaateqannginnissaq taakkua taavalu inuulluataarnissaq anguniaraanni tassa peqqinneq pingaartupilupilussuuvoq. Una inuup nammineq inunnut tassami sungiusaasutut una ilinniagarivat. Qitilunneq, sanigorsarneq, assigisaallu tamakkukujuit tassa iserfigisarpatit. Suut inivit ilinnut soorlu ikioqqusut, suut tunngaviginerisarpat? Assigiinngitsorpassuupput. Tassa aallaqqaammut nammineq uanga sungiusartarnera aalluttuarnarnikuuara timersorneq. Taava imminut pinerullunga uku ilinniarnerit siulliit aallartinnikuuakka fitnessinstruktøritut, taava qaffassarlugu inunnut ataasiakkaanut sungiusaanerit. Taava turisteqanngiffinni uku takornariaqannginnerit nalaanni suliarisarnikuuakka assigiinngitsutigut soorlu timersortarfinni sulinerit, timimik una fedt og funniugallarmat tassani aamma sulinikuuvunga. Taavalu umiarsuarni aamma timersornermik aallutaqartunik ilaasarlunga Kinami maratoneriartunut sulisarlunga assigiinngitsutigut. Taava Kalaallit Nunaanni sineriammi angalanikuuvunga aamma inuttut ineriartornermut sammisaqartitsillunga. Tassani ullaakkut sammisarnikuuvugut ukua soorlu sooq peqqinneq pingaarpa, qanoq peqqinnerulersinnaavugut, Taavalu ualikkut timimik aalatitsisarluta, assigiinngitsutigut qaqqaliarluta, timersortarfiliarluta, meditationerluta, taava taamatut pikkorissaasalerama malunnarami nunatsinni assut piumaneqarluarnerulertoq. Taava attavigineqallattaasalerpunga kommunini assigiinngitsuninngaanniit. Taava una eqqarsartaasi aamma pingaaruteqartupilussuugami, qanoq nuannernerusumik eqqarsartaateqarsinnaavugut, taanna allannguuteqarujussuarsinnaagami aamma peqqinnerulernissamut iluaqutaalluni. Soorlu qanoq taanna? Amerlasuut nutaamik allannguerusukkaangamik soorlu peqqinnerulerusuppunga imaassinnaavoq nerisat sodavand peerniarpara. Taannaannannguaq assorujorujussuaq inunnut ataasiakkaanut ajornartupilussuusarpoq. Taava sussa soorlu nakkaannarneq ajornanngitsupilussuusarpoq, aqagu. Qamanaappat soorlu kinguarteqattaarnissaq taanna. Taava kisianni imminut aalajangersinnaaneq taavalu qanoq taanna angorusutat angusinnaanera ajornannginnerusumik nuannernerusumillu. Taava eqqarsartariaaseq taanna pingaaruteqartupilussuuvoq, angorusutat angunissaanut taanna aamma atorluarsinnaallugu. Taava tassa illit siunnersuisarputit. Qanoq angineqarsinnaanersoq. Siunnersussagimma sodavand unitsissagiga. Qanoq siunnersussaagaluarpiga? Soorunami inuk ataasiakkaaraangakkit ulluinnat sutortarpit assigiinngitsut tamaasa isiginiartarpakka taavalu soorlu niuerniartarpit qaqutik ullut ingerlaneranni sutigut. Nerereerlutit niuerniartarpit. Apeqqutaasopilussuusarpoq taakku mikisuararpassuit ullut ingerlaneranni. Taava innersuussutigisarpara soorlu sooruna taanna angorusuppiuk. Taanna immaqa annerusumik isiginiartarparput. Taava oqaasertalersuigaanni taanna sooruna anguniarpara, taava immaqa qanoq angorusussinnaaviuk, ullormiit ullormut immaqaluunniit annikitsukkaarlugit, inummiit inummut assigiinnarmik qanoq ajornannginnerussanersoq. Taava inuit amerlasuut immaqa una isigisoqanngilaq. Kisianni imminut taava salloqittaannassaatit. Taava soorlu ullut sisamani arfineq-marluk tungaanut immaqa niaqorloqqaartoqarsinnaavoq aamma kaffi peerniaraanni, sukku peerniaraanni, sunaluunniit timip sungiusimasaa peerniaraanni. Taava amerlasuut immaqa taanna aamma aporfigilaartarpaat. Kisianni soorlu una angorusutat sooruna taanna angorusuppiuk. Taanna eqqaamaannaavikkaanni immaqa oqaasertalerlugu, køleskabimulluunniit assitalerlugu, ajornannginnerarsuusarpoq. Laali, tassa timersornermut isaasalerlugu illit immaqa ekspertiffigit pikkoriffigisorsuarpat. Kisianni timersorniaraanni qanorluunniit timigissartarfimmukartariaqarpa? Naa, naa, naa. Tassami aneersinnaavugut soorunami, kisianni qanoq aamma ilereteqarsinnaava? Assigiinngitsorpassuutigut timip aalatinneqarsinnaavoq. Aamma imatut aamma timi aalaterujussuartariaqanngilaq, issiaannaavittugaanni amerlanertigut ullutsinni nunatsinni oqimaaliartortut amerlasuupilussuupput. Sukkutorneq annertuupilussuugami nunatsinni. Taava kisianni aamma issiasupilussuugatta. Aamma immaqa suliffeqarfiit qanga piniartuunikuuvugut, immaqa arnat aalanerunikuuvugut assut. Taava massakkut ullutsinni amerlasuut sulisarput issiallutik. Taamaattoq issianatik nikuissinnaagunik taanna aamma allannguuteqarujussuarsinnaavoq, timip qanoq isikkoqarnerani qanorlu inuk misigisimanerani. Uanga nammineq 41-liilerpunga, tassa ukiut amerliartorput. Utoqqaanerilissaguma suli ajornanga, qanoq ilereersinnaavunga? Tassa nerisat isiginiarsinnaavatit, taavalu timimik aalatitsinerulerlutit. Pisuttuarneq aamma imaattorsinnaavoq, qitinneq. Timimik aalatitsineq arpattariaqanngilagut, sukkilersinnaavugut immaqaluunniit najugaqarutta etagit arlallit, elevatori atornagu mamartarfik atortalerlugu. Annikitsunnguamik ullormut allannguigaanni, qaammatit arlallit, ukiut arlallit iluanni allannguuteqarujussuarsinnaapput. Kingusinaateqarsinnaava? Nej, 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 nej. Soorlu immaqa 50-ileereerlungamigooq, qiterlulereerlunga, ilinnukarpunga, qiterluppunga. Aamma pitsaanerulersinnaava? Ja, soorunami. Kingusinaarnavianngilagut. Timimik aalatitsineq imatut isumaqanngilaq maratonerit soorlu immaqaluunniit qassit kilorujussuarnik nukkassarit. Apeqqutaavoq inuk sumi inissisimanera, aallaqqaasiutigisinnaavaa immaqa nukiit anginerit timimiittut, taakkua immaqa isiginiarlugit. Qanoq sulisarpit, issiasarpit imannak immaqaluunniit iluamik qanoq, qitinarlorlugu, krydseqqasarpit immaqaluunniit, taakku mikisuaraarpassuit allannguuteqarujussuarsinnaapput aamma inup qanoq timia isikkoqarnera. Laali, tassa aamma tarnikkut pitsaavallaanngitsumik immaqa inissisimagaanni. Timi tarnilu qanoq ataqatigiittigipput? Ima ataqatigiittigipput. Timi tarnilu ataqatigiipput. Eqqarsartariaaseq taamaattoq aamma ilinniagarinikuuara. Amerlasuut allannguissagunik artorsaatigisarpaat immaqa imminut isiginnittaasiat immaqaluunniit allat qanoq isigivaannga. Taavalu peroriartornermi qanoq angerlarsimaffimmi taakkua, angerlarsimaffimmi qanoq perorsaasoqarnikuua immaqaluunniit atuarfimmi qanoq inissisimava. Sorpassuit sunniuteqarsinnaagamik. Amerlasuut taanna immaqa artorsaatigisarpaat aallartinniaraangamik. Taamaattoq taanna aamma eqqarsartaaseq nukkassarnissaa pingaartupilussuusarpoq. Okay. Sofia Filemonsen, illit aajuku nassarpatit tassa akupunkturiisarputit, meqqutit atorlugit kalaallisut qanoq taassavara? Katsorsaasarputit, ja. Taanna katsorsaariaaseq naatamik taaneqartartoq sunaana? Tassa naatap akupunkturi timimut tarnermullu nalimmassaasuusutut oqaatigineqartarpoq. Taavalu aamma atorneqartarluni soorlu assinganngitsorpassuartigut ersiutit, immaqa tarnikkut nuanniilliuteqartaraanni, unammillernartoqaraanni, angsti, stressi, depressioni, tassa taakkua atorlugit katsorsaaneq ingerlasarpoq. Sunartaajuna soqutigilernikuugit taanna? Siullermik distriktspsykiatriimi sulininni ledende oversygeplejerskit saqqummiuppaa taanna ilinniarnissaanut periarfissaasoq. Taava tassanngaanniit tassa nassuiaatigalugu tarnikkut napparsimalersimasut imaluunniit isumaliortaatsikkut napparsimalersimasunut katsorsaat tulluartorujussuusoq. Taava taamaattumik aamma ineriartorfigerusunnarnikuuvoq soqutiginaqqissaarlunilu. Kisianni imaanngilaq tassami isumaliortaatsikkut napparsimasariaqartoq pissagaanni kialluunniit taanna pisinnaavaa. Arfineq-marluleereersimagaanni. Okay. Sumut iluaqutaasarpa siutikkut kapoortilluni? Iluaqutaaffii imaat siammasittorujorujussuarmik sunniuteqarput. Assersuutigalugu nalaattarpagut soorlu immaqa stresserlutik, angsteqarlutilluunniit takkuttut behandlingi ingerlakkusullugu taava malugisarpaat pujortassaarsimallutik imaluunniit pujortagunnertik tammarsimasoq immaqaluunniit ønskevirkning qanoq taasarpaat kissaatittuut sunniuttoorluni. Taava soorlu angsteqarnertik ullut ilaanni tammaalersinnaasarpaat, immaqa depressionimut aamma ersiutit sakkukillillutik, tassa assigiinngitsorujussuuvoq, sininneq ajulertartunut aamma atorneqartarpoq, malugisarpaat unnuat tamaat oqimaannerusumik sinissimallutik immaqaluunniit tassa sinilluartalerlutik. Tassa aallartikkama oqarpunga timi tarnilu peqqissuunissaat taanna aamma oqaluuserissagipput. Qanoq peqqinnissamut iluaqutaatigippat? Iluaquterujorujussuupput. Uanga nammineerlunga tassami imminut eqqissitinneq ajulersimagaangama immaqa nammineq taanna misigissuseq pisinnaanagu taava tassa meqquteqqat pigisuaannarnissaat uannut isumalerujussuanngornikuuvoq. Sunniutaa ilorrisimaarnartortaa iluartuugami. Ilinniagaq qanoq sivisutigiva una? 30 lektioner. Taava tassa qanoq? Tassa imaappoq, siullermik ullut sisamat pajaat imaattoq, Tassami tioreerpugut taava kingusinnerusukkut takkuteqqinnikuuvoq eksamenerluta tassani. Tassa pulaffik eqqilluassavarput. Kisianni illit misilinnikuuit, Laali? Tassa eqqaamavara Kinamiillunga misilinnikuuakka assigiinngitsutigut trykpunktit taavalu akupunkturit. Soqutigivit? Ja, soqutigisinnaavakka ukua soorlu umiarsuarmi ilaaqqammerpunga takornariartaammut. Taava aalaleratta nalunnginnakku sukkut naqeqqassinnaallugu merianngunaveersaattut. Soorlu taakkua pilerinarsinnaapput immaqa aamma kingusinnerusukkut ilinniagaqaqqissaguma. Aap, tassa ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut, tassami suleqatitta Sika Frederiksenip Qaqortumi timimik sungiusaasartoq pulaaraa takusaqarfigilaariartigu. Qamani illumi timimut sungiusaasutut tassalu fysioterapeutitut ilinniagalik namminersortutut suliffeqarpoq. Tagiartuusarpoq. Piareeruit nissutsigissavakka. Ornigullunilu timimik aamma sungiusaajartortarluni. Misigisimasarpunga maani tassa maanngartartut napparsimavimmukarlutik ikiortittarnerit killeqartoq. Taamaammat tassa maanngartarput misissortikkusullutik. Taamaammat tassa taamatut ilinniarnikuuvunga inunnik ikiuerusullunga, nammineq timerpaarilluarnissaa aamma taanna tassuunaatigut ikiuukkusullunga. Una tunut sungiusartarpaa uku nukiit maani skulderbladet akornanniittut. Timimut sungiusaasutut ilinnialerami allatut eqqarsarsimagaluarpoq. Tassami aallaqqaammut taamatut aalajangeqqaarama una siunertarinerunikuuara, timersortartut allat ikiortarusullugit, ingammik nunatsinni timimik sungiusaasut ikipput, ingammik timersortartunik ikiuisartunik. Taanna siunertareqqaarpiarnikuuara. Nammineq misiginikuullugu qanoq iluaqutaatiginersoq taamatut ippigisaqarluni anniaateqarluni siunnersortissinnaalluni ikiortissinnaalluni. Mia Egede Rasmussenip timimut sungiusaasutut ukiut pingasut affarlu ilinniareerluni ilinniakkani 2019-imi naammassivaa. Nammineq pingaartittorujussuuaa timini peqqissuunissaa amerlasuulli Miamut aggertartut timimikkut anniaateqartarput. Amerlasuut maanngartartut tassami tagiartortikkusullutik aggertarput. Aaqqiterlukkama ugguuna anniartarama, taamaaligaangata siunnersortarpakka paasitillugit soorlu massage assersuutigalugu aap iluarusunnarpoq kisianni ippigisat anniaatit tassami piivinnavianngillat. Pitsaanerussaaq timi atornerusalerukku aalatinnerusalerlugu. Ullutsinni uninnganerujussuanngornikuugatta, allaffissorneq, biilertartuuneq, ila suliffeqarfiit amerlasoorujussuit uninnganartorujussuupput. Taamaammat aamma uppernarsineqarnikuuvoq timerput atorpianngikkutsigu anniaatigut aamma amerlanerulissapput. Mialli siunnersuisarnera timimik aalatitsinerulernissaq kikkunnut tamanut inissaqarsinnaasoq oqaatigaa. Imaanngilaq tamatta nukkassartarfiliartariaqartugut kisianni uppisuttualaartarnerit, qaqqamut pinngortitami angalaartarnerit, taakkuluunniit aamma, taakkuaraannguilluunniit aamma iluaqutaaffeqartorujussuupput. Naggataatigut Miamut apeqqutigaara qaratsami peqqinneq timimut atanersoq. Taanna upperaara, aappi. Upperivara tassami aamma uppernarsineqarnikuuvoq, oqaatigineqarnikuuvorlu. Arlaatigut tarnikkut misigissutsikkulluunniit artorsarutta anniaatigut aamma qaninnerulertarput. Timikkut anniartarnerit taakku malinnarnerulertarput. Taamaammat tagiartuigaangama aamma taanna tusartarpara. Arlaatigut timikkut anniaateqartut. Taava aperigaangakkit arlaannik aqqusaagaqarpit sakkortuumik. Tupalaartarput. Ja, imatut aqqusaagaqaqqammerpunga. Taamaammat upperisorujussuuara taanna. Sakkortuumik aqqusaagaqartut, stressertut, imaluunniit allatigut nuanninngitsunik misigisaqartut, aamma anniarnermik qaninnerusarput timikkut. Maannalu Qaqortumut attaveqassaagut, attaveqarfigaarpullu Mia Egede Rasmussen. Mia, haluu. Haluu. Mia, sunaana inuup sananeqaataani soqutiginartoq? Immaqa una uannut unaaneruvoq inuk tamakkiisumik. Timi tarnip inuup sananeqaataa tamaavisa uannut soqutiginartorujussuupput. Timi qanoq suleriaaseqarnera, eqqarsartariaaserput qanoq suleriaaseqarnera, tamakku tamaasa, tamakkiisumik isigalugit uannut taakku soqutiginartorujussuupput. Qanga soqutigilerpit, tassami soqutigivilerpit? Immaqa ila uanga timimik sungiusaasuugama tassa fysioterapeut, taamaammat timi taanna soqutigileqqaarnikuuara. Nammineq timersortartuunera aallaavigalugu. Arlaatigut ippigisaqaraangat ajoquseraangattaluunniit, timimik sungiusaasumukartarpugut, tassani tassa ikiortittarpugut siunnersortilluta qanoq ittut una ippigisaq anniaatigisaq qaangissanerlugu. Tassani uannut soqutiginarsivoq, assut, timi meeraallungali timit assut uanga soqutigisarnikuugakku qanoq suleriaaseqarnersoq, qanoq hvordan kroppen fungerer ila tamakku. So. Tassa timimik sungiusaasuuvutit fysioterapeutimik aamma taaneqartartoq. Sunartaa ilinnut nuannerpa? Uannut nuannernerpaavoq una inunnik ikiuineq assut uanga soqutigisorujussuugakku. Taava ila inunnik ikiueriaaseq assigiinngitsorpassuupput. Taava tassa uanga timimut tunngasumut ikiuineq toqqarnikuusimavara. Ima arlaatigut inuit ippigisaqarunik timikkut anniaateqarunik imaluunniit suliariteqqammerlutik qanoq ittut sungiusarnissarput nalullugu qanoq ittut ingerlariaqqissanerlutik naligaangamikkit. Tassaniittoq siunnersuisinnaaneq, ikiuisinnaaneq, taannartaa uannut nuannertorujussuusoq. So. Mia apeqqutissara eqqumiitilaarpoq, kisianni timerput nukitua? Uanga isummanni aap, timerput nukitoorujorujussuuvoq. Qallunaatut oqartarpugut, kroppen kan mere, end man tror. Ila tassa taanna timerput takorluukkatsinninngaanniit nukittunerujussuuvoq. Timerput suliinnaavittarpoq, unnuanaarlugu aamma tassa sulisarput uusinikkaloruttaluunniit, uumaterput suliinnaavippoq, qarasarput suliinnaavippoq, qasujaalluni suliinnaavittarpoq timerput. Taamaammat taavalu ila inuunerput tamaat tassa napatittussaalluta. Taamaammat tassa uanga isummanni timerput nukitoorujussuuvoq. Kisianni soorunalimi aamma sanngiiffeqarpoq, aamma paarilluagassarivarput. Aap. So. Tassa timerput aamma tassa anniaateqalertarpugut. Anniaateqartut aggeraangamik ilanngutassiami aamma oqarputit aalassasut. Tamanna qanoq tiguneqartarpa? Tassami soorunalimi anniaataa apeqqutaasorujussuuvoq sunaanersoq. Kisianni tassa aggertartut uannut amerlanerpaat tassa timik ippigisaqartarput, timi atorpallaarneq ajoramikku uninngavallaartarlutik. Taava tassa siunnersuutigigaangakku amerlanerpaat illalaartarput. Immaqa nalunngereeramik aap immaqa aalanerulaartariaqaraluarpunga. Uninngavallaartarpunga nalunngilara taanna. Kisianni amerlanerpaat aamma tassa tassami aporfigisaramikku nalusaramikku qanoq ittut sungiusassanerlutik. Qanoq ittut aallartissanerlutik. Ilaasa aamma eqiagisaramik. Kisianni ukua aallartikkusuittut paasigaangamik aamma maani siunnersortissinnaallutik sungiusarnerup tungaatigut. Aamma tassa aallartittarput, misileerusuttarput. Tassa amerlanerpaat misileerusulertarput ilaa illaatigeriarlugu oqaannartarput, nalunngilara. Taava tassa immaqa iliuuseqarfigivallaarnagu taava soorlu. Mia, tassa anniaateqarlutit takkuttartut, anniaataarukkaangata tamanna ilinnut qanoq ittarpa? Pilluarnarujussuartarpoq. Tassami ila suliffik una qinernikuuara ikiuerusullunga. Taamaammat arlaatigut siunnersuutigisimasakka, sungiusarnerup tungaatigut aamma tunniussimasakka iluaqutaasimagaangata assorsuaq nuannertarpoq. Tamatta ila anniarluta nalunngilarput qanoq nuanniitigisinnaanersoq. Taamaammat nuannertaqaaq tamakku qaangeriartuleraangamikku imaluunniit qaangivissimagaangamikku. Kisianni soorunalimi aamma ilaqartarpoq soorlu siunnersoraluarlugit taava uku siunnersuutit immaqa iluamik malissimanagit uteraangamik oqarlutik, naa iluaqutaanngilaq. Tassaniittoq aamma sapernalaartarpoq una suliffik. Kisianni uku amerlanerpaat tusarnaarsimallutik malissimagaangamik uku siunnersuutit iluaqutigalugit taanna nuannertorujussuusarpoq. Mia Egede Rasmussen, qujanarujussuaq Qaqortumut attavigisinnaagassi, sulilluarinalu. Qujanarujussuaq. Mia Egede Rasmussen apersereeratsigit pulaartorput, tassa Ane Johanne Larsen tikilluarit. Tassa illit akupunkturertitsissaavutit. Kapoorimaarpaatit. Ja. Siullermik Laali aperilaassavakkit, Miap oqaasii ilisarnarpat? Aa, ilaana. Ilaanarujussuaq. Taavalu una anniaatit annikillisarneri. Taavalu eqqarsartaaseq immaqa eqqarsaatiginiassagut, eqqarsaatiginerussagutsigu amerlasuut eqqarsartaasii aamma nukkattarpoq timimik aalatitsileraangamik. Tassa aamma oqaatigineqarpoq, oqartarput aggertartut soorlu anniaateqarlutit. Taava kisianni ilaavi immaqa sunngitsuulaarlutit. Tassa aallartinniarneq aamma taanna isaasalerlugu nukiuvoq. Tassa immaqa isaasaqartariaqanngilaq, aallartinneq sakkortunerpaajusarpoq. Amerlanerpaat una alloriarneq siulleq artorsaatiginerpaasarpaat. Taava kisianni tassa ulluinnarsiutinngoraangat ajornannginneerarsuanngortarpoq. Ulluinnarsiutinngortissagaanni una timersorneq qanoq ilereqarsinnaava? Tapersersuisut taakku aamma tapersersorteqarsinnaagaanni ajornannginneerarsuugut. Angerlarsimaffik isiginiassagutsigu, arlaat sanigorserpat assersuutigiinnarlugu. Anaanaq sanigorserpoq. Taava ilaqutariit tamarmik arlaatigut timimik aalatitsinerulersinnaagunik igaqatigiikkaangamik, peqqinnarnerusunik qalipaatigissaartillugit naatitat assigiinngitsut, nuannersunngortissinnaagaanni una peqqinnerulernissaq. Taavalu eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq aamma ilaqutariit iluanni. Peqqinneq ulluinnarsiutinngussaguni, meeraaneraninngaanniit aallartikkaanni ajornannginneerarsuanngussaaq. Taava arlaatigut ilaqutariit iluanni una allanngueqatigiinneq nuannersunngortillugu taanna pingaarnerpaajussaaq. Qanoq iliortoqarsinnaava, qanoq siunnersuisinnaava? Tassa immaqa soorlu ullutsinni fjernsyni, iPadit, mobilit sammineqartupilussuupput meeqqat akornanni. Taakkua immaqa killililaarlugit, silami aneerneq, silaannarissarneq, timimik aalatitsineq, apummi immaqaluunniit qaqqami aqqusinermiluunniit, arlaatigut timimik aalalaarneq, ataatsimut sammisinnaagaanni taanna pingaartupilussuuvoq. Uanga ernertaaramali pingaartittupilussuunikuuara, naak iluaniikkamillu immaqa aalanikuunermut. Massakkut aamma nuannarisupilussuuara timimik aalatitsineq. Taava meeqqeriviani sisamanngorneq allortarlugu aamma timimik aalatittarpakka meeqqat. Aa, nuann. Sofia, illit aamma tassa una meqqutinik kapoorisarneq tassa tarnigissaatitut atorneqartarpoq. Assersuutigalugu arlaannik ernimasseqaraanni uku iluaqutaappat? Ilaanarujussuaq. Taakkua tassami tupinnaannartumik sunniuteqartarpoq arlaatigut tarnikkut immaqa toqqissiviilliorsimagaanni immaqaluunniit aalassuteqaraanni. Iluaqaaq taavalu aamma nammineq misiginngikkaanni oqaluttuariuminaalaarpoq qanormaa. Tarnikkut eqqissinartuunera immikkuullareqqissaarami. Tassa Ane Johanne uaniippoq kapoortussaavat. Kapoorinnginninni oqaluuttarpigit? Aamma kapuugassakka, tassami natakupunkturimik tunisassakka pinngitsooratik akuerseqqaarsimasariaqarput taavalu immaqa namminneq henvendelser, qanormaa taasarpa? Saaffiginnittariaqarput. Akuersillutik behandlingi taanna tigorusullugu. Taavalu aamma nalunngittussaavaat sumununa tunngatillugu imaluunniit sunga maanna kapoortinnissara pisariaqartikkiga. Taava taamaalillunga siunnersuisinnaanerusarpunga soorlu assersuutigalugu Ane Johanne nalunngikkuniuk sunaana peqqutigalugu aggertunga taava tarnikkut immaqaluunniit ajornartorsiutaasimasup qanoq siuariartornera malinnaaffigiutigisinnaallugu taavalu aamma immaqa qasseriarlugu suli siunnersuisinnaavunga pisinnaanera. Assersuutigalugu pujortassaarusukkuma taava qanoq ilisagaluarpiga? Tassa taanna pujortassaarniarneq ilaasa unamminartinnerpaasarpaat. Taava kisianni natakupunkturimi Sunniutaasoq kissaatigisaq angussagaanni oqartoqartarpoq, katsorsaanerit qulit pineqartussaasut. Kisianni inummiit inummut assigiinngitsorujussuuvoq qanoq timippit tarnerpillu tigulluartigineraa. Inuit ilai manngertuupput, ilai oqitsunnguupput, tassa inummiit inummut assigiinngitsorujussuuvoq behandlingi qassit tigusariaqarnerlugit. Taavalu behandlingertinnerup iluani ingerlatileraanni nammineq malunnarsiartuartarpoq sumununa killittunga. Soorlu pujortassaarniarneq eqqarsaatigalugu pujortaguttarnikkut millipput immaqa aamma pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu naata kisimi sulisinnaanngilaq nammineq aamma inuttut eqqarsartariaatsikkut piareersarsimasariaqarami. Tassa uani takusinnaavarput Siiteq meqqutinik kapoornikoq. Kisianni aamma ineqartarpoq meqqutinik ersigisallit. Qanoq iliortarpit? Soorunalimi nassuiaasseqqissaartarpunga, tassa meqqutit, ilumoorpoq meqqutinut qanoruna, ersisorpassuaqartarpoq. Kisianni nassuiaassilluaqqissaarnissara pingaartittarpara taavalu aamma eqqissisimasumik kapuuinerup ingerlanissaa pingaartittarlugu soorlu nassuiaassisarpunga, tupannarneruvoq annernarnerminngaanniit, soorlu una annerineqarnerulaartarpoq, soorlu piareersimatillugit. Pissangavit? Taava kapoorsinnaanngorpat, tassa qanoq iliussavit? Ja, siullermik, aallartinnissunga? Ja. Yes. Siullermik, uku piilaarpakka. Siullermik soorunalimi bakteriajaammik uanga nammineq taavalu kapuugassara imaattortarpara. Tunisaassavara. Siullermik. Aap. Siullermik una taavalu siutivik iluatungaa kapiffissama iluatungaa immaqa takutilaarsinnaavara. Uku kapisiffissama nalaani bakteriajarlugit aallartikkuit. Aappaalu. Aap. Tassa bakteriajarpoq massakkut. Aap. Taava tassami soorunalimi aamma immaqa vatsi atorneqarsinnaavoq imermik, uku qasililaarsinnaasarput immaqa aamma ingasummik, soorlu amerlulaarsimagaangamik, kisianni tassa bakteriaatitut taakku atortittarpakka. Taava bakteriajareerpat siullertut Yin Tang taaneqartartoq siulliullugu ikkukkumaarpara. Imaluunniit ikkutissuara. Taava taanna. Takutilaarukku. Tassa aajuna atugassat ilaa. Aap. Ukua meqquteqqat 13 millimeteriupput. Tassanilu tamangajaavimmi sinneqalaarluni ikkusimajumaarpoq. Pikkunaatsoornarpoq, pissangaginerpaasarnikuugakku uanga nammineq peqqaalerakku una anginerummat imaattornerussasoq, annernarnerussasoq, kisianni taamaanngilaq. Taanna soorlu tankemylleqartunut, angsteqartunut, stresseqartunut, sinnarluttartunut, tassa taanna virkningissaa annerpaaq tassaniippoq. Taava qummuulaaruit imaluunniit sanimut saallutit qummut. Aap. Attorpakkit. Anersaartorluinnassatit. Kappappara. En, to, tre. Aajuna. Yes. Pikkunaattoornalaarpoq ilaa. Taava taanna ikkutereeraangakku siutinut pisarpunga tassani pingaaruteqartarpoq eqqortumik punktit eqqorlugit tunniunnissaa. Tassaniipput punktit tallimat siutitit illuttut piumaarpatit. Ikkutileraangakku paasitittassuakkit imaluunniit oqarfigisassuakkit. Taava uunga siulaaruit. Siullermik pingaaruteqartarpoq takussallugu soorlu qanormaa taasarpaat. Qileroqannginnersoq ikkussivissara immaqaluunniit iveruteqannginnersoq kappussivissannik. Taava soqanngippat aallartiinnartarpunga. Siulleq ikkutilerpara. En, to, tre. Ajunngilaq. Tullianiippoq tassani behandlingip imaluunniit katsorsaatip procenti anginerpaaq tassani punktimiippoq. Taamaattumik una katassagaluarpat 45 minutsit ingerlanerani taava taarsertariaqartarpoq. Atasussaavoq. Taava pingajuat inissisimasarpoq tulliusup uani immaqa malugilluarsinnaavat. Ajunngilaq. Ja. Yes. Una sisamaat. Aap. Anersaartarluinnassatit. Sisamaat tupannarineqarnerulaartarpoq amerlasuunut. Nakkartarpoq una. Tre. Taavalu kingulleq. Ane Johan, qanoq ippit? Pikkunaattoorpunga. Isumaqarlunga annernartorujussuusoq taamaammat annilaangavara taava. Okay. Taava tassa aamma illua siiteq taamaaliorneqartarpoq, ilaa? Aap. Taava Johanne tassa taamatut illua aamma pineqarumaarpoq ilumoortuuppat, ilaa? Taava qanoq siunnersortarpit, 45 minut atassapput? Aap. Tassa behandlingi innersuussutaasoq 45 minutsit eqqissisimaassaaq. Ilai soorlu issiasarput, ilai innagallutik. Nammineq apeqqutaavoq qanuttut inuttaata iluaritigineruneraa imaluunniit qanuttut iluarusunnerussanersoq. Kisianni tassa eqqissisimaassooq taavalu ilai uanga soorlu meditationsmusikki tusarnaartarpara naapissagasugut. Ima. Nammineq aalajangigassaavoq. Taava timaa massakkut sua? Tassa taakkua punktit tallimat, siutaani unalu. Tassunga kappussiguma tassa stimulererlutik aallartissapput imaappoq. Sulillutik aallartissapput. Taava 45 minutsit tassa eqqissisimaassooq taavalu taakku 3 døgn sunniusimasinnaapput. Okay. Imerluartassava? Aap, pingaaruteqarpoq imertorluarnissaq taavalu aamma tassa timi malillugu sunniut kissaatigisaat taanna nammineq takkussooq, ilai sinilertarput, ilai immaqa friskiuninngorlutik. Tassa takkuttut taanna maliinnassavaa. Assersuutigalugu pisariaqartissimaguniuk immaqa sinnarluttarluni taava behandlingi iluani ilai sinilertarput. Ilisimalluarparput nunatsinni uunga imatut katsorsarneqarneq? Isumaqarpunga ilisimaneqarnerusinnaasoq. Uanga soorlu neqeroorfigineqartussanngorama ilinniagaq taanna tigussallugu, nammineerlunga ilisimasara tassunga killeqarnikorujussuuvoq. Taavalu aamma soorlu immaqa sioqqutsisumik assersuutigalugu ersiuteqarsimagaanni angstimut, depressionimut, immaqa tassungariartorluni malugiartorlugu. Taava siusinnerusukkut behandlingit taakkua pinerisigut iisartagartornissaraluaq immaqa pinngitsoorneqarsinnaalluni. Una erstatningiunngilaq iisartakkamut immaqaluunniit soorlu tapertatut oqaatigineqarsinnaanngilaq kisianni, tassami pitsaaliuisinnaasorujuuvugut. Iisartagartornissaralu immaqa sininnartut immaqaluunniit antidepressivit imaluunniit assigisai. Ane Johanne, timinnik malugisaqarpit? Eqqissinartorujuuvoq. Okay. Qanoq nalunarpoq uani? Nassuiaruminaatsippara. Malugivat, aa? Suu. Qanoq nassuiagassaanerpoq. Ilaasa soorlu annilaanganerujussuara qimaguttutut misigivara. Okay. Ja. Oqaatiginngitsoortoringaana una ikkunnerani ilaasa soorlu imaat misigisinnaasaramikku isigisartik milliartortoq. Immaqaluunniit sila aallalaarluni aalarujuulerlutik. Taanna nalinginnaaqqissaarpoq. Ane Johanne Larsen, qujanarujussuaq kapoortissinnaagavit. Ja. Yes. Illit aamma ilissi maaniiginnassuusi, sammisamullu allarujussuarmut maanna pisussanngorpugut. Pilersuisoq ukiunik 250-inngortorsiornera atatillugu Nanortalimmi sapaatip akunnerata siuliani, tassa sisamanngormat maajip ulluisa 16-ianni pikialaartitsisoqarpoq. Aqallammannik takusaqassaagut, ataguli aqarnermik piginnaasallit takusaqarfigilaariartigit. Aapia, aapia, tappia, tavikura, aggusta, matilittara, iakkase, viivikase, ikanoorsuasi, tanteqotta, qerrut, pulaqa, ikkila, anaarliveqa. An, kinginera, unnguagisaqarsornertarput, pata, pititara. Meeraq inunngorpoq, ernutarpassuarnut ningiuliga. Ernutarpassuit ittullit asaneqangaarliti. Anaanaliga, ataataliga, ningiuliga, ittuliga, angaliga, attaaraliga, eqqarleeraliga. Ilaqutariinni tamanik asaneqangaartoq erligisaa. Taamaammat aatananni, aatananni, attia, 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 aatananni, aatananni, attia, attia, attia. Arnaq taanna pikinartoq. Pikinarpoq. Anippasivimmi isussappat moorertarpoq. Asasara viveratingujuga. Uummatima ilorpiaa, misigissusermi ilorpiaa. Asasaq, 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 uangamisooq, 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 uangamisooq. Uummatiaraarannguuju, nuunuaraarannguuju, avaavaaraarannguuju, nuunuaraarannguuju, ittu arnaminiita, ittu arnaminiitinnguujua. Aanguaserina taanna, aanguujuguna taanna. Nalingiarsiitinnguujuga, puustuaraatinnguujuga, asasaminiaraatinnguujuga, uummatiaraatinnguujuga. Asasavaraatiga, pigisavaraatiga, asavakkeerannguuju, asanerpaavakkinnguuju, ningiu ittut asanerpaavaatit. Ajatsi, ajatsiu, ajatsunnguit, ajatsunnguit, ajatsi, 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 ajatsunnguit, ajatsunnguit, ajatsi, ajatsi, tamanna. Uangaana piga ruusaajutiga. Alla piginngilaa uanga pigisara uanga ruusaajutiga. Atiitera, atiitiitera, atuutera, atiitiitera, atiitiitiitera, atiitera. Atana noquna vuvu vuvuga tumi tua tuto tumi tututtut. Tassa kutannikuunermi. Aqqalunnguit, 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 mukujuara. Studiatsinni qunguttuinnaavugut, ilissi aqartittarnikuuisi? Aa, ilaana. Aamma aqaasaqaanga. Qanoq aqartittarnikuuisi? Assigiinngitsorpassuupput. Kisianni tassa massakkut nammineq uanga ernera aqartarpara. Atipa, atipa, atipa. Taava mikisuulluni issiasaleramili imaaliorujortarnikuugami. Taava massakkut aagaangakku ungasiani taamatut imaattoruma qiviapallarpaannaq. Illimmi aqartittarnikuuit? Assorujussuaq. Ima avaalaartaasanna aqartittarnikuuvunga. Ima kisianni taakku taanianngilakka. Meeraqarputit illimmi aqaasarpit? Mikinerugallarmat immaqa kisimeeqatigigaangakku kisianni massakkuunngitsoq. Okay. Tusaasuusi uanga qanoq aqartorujussuarput tassa arnartuagama qatanngutigiinni. Taava ningiugigaluakka tamarmik ateerigakkit. Taava assut aqartittarama utoqqarniit. Kisianni nuannaarnerpaasara illoqama Iivartip aqartaraminga. Najaaratigaara savaara. Najaaratigaara savaara. Aap, Nanortalimmiit takusaqareerpugut, maannalu allarluinnarmut tassa saassaagut, tassami Kulusummi ippassaq nanusioqqammerput, tassa Kulusuup mittarfiani nanusiortut ata takusaqarfigilaariartigit. 03 Kaike, 03 Kaike. Kaike. Nannitta. Ilissimi nanunik takunikuuisi, immaqa illit angalangaatsiarnikuuvutit, nanumik takunikuusimassuutit? Nunatsinni kisianni takunikuunngilanga. Nå, okay. Tunumiinnikuugaluarpunga aamma, kisianni takunngitsoornikuuvunga nunatsinni. Canadami Svalbardimilu nanunik takunikuuvunga. Okay. Nerinikuuimmi? Naa. Okay. Illimmi? Folkeskolerluta nunaqarfimmi peroriartorfiginikuusanni nannumik takunikuuvunga kisianni ungasilaarlugu. Kisianni aamma kaffisoriartorluta misilinnikuuara nanoq. Aap. Kulusummi ippassaq nanorsiorput, tassa Kulusuup mittarfianiittut, Kulusuup mittarfiani pikialaartitsisoq qangaatsiarsimavoq. Maannalu toqqaannartumik Kulusummut attaveqarpugut, attaveqarfigaarpullu nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq Niels Ole Muku Uuttuaq. Hallo. Hallo. Nanoq, sumi takuneqaqqaarpa ippassaq? Mittarfimmi forpladsittut paanittup akornanni. Qanoq ippisi, tassa oqarfigineqarassi nanoqarporooq? Ajunngilaq, tunitsimaannarparput kisianni soorunami uumasut taanna takiaraanni qanimut ornittugut takugusunnartarput, ornipparput. Tassa nanut marluupput anaanaq piaqqanilu ilaa? Ii. Aatsaat siullermik mittarfimmi nanuseerpisi? Eeqqi, ukiuni kikkuunerni mittarfimmut tikittarput, aamma mittarfiit qaani ukiut tamaasa tikittalernikuupput. Soormita? Nannik kittilertugaalermalattut amerlavattaalersimapput nanni, marteqqap pingajoqqap pilaaqqusaannarnera kingorna, nanni nunaqarfimmut qalittattornera malunnartilaartuinnarpoq. Tassa mittarfimmut ippassaq nanut tassami ingerlasut aatsaat takusaqarfigivarput. Mittarfiivoq tikittoqartarpoq aallartoqartarpoq. Ippassaq tikittoqartussaagaluarpa? Ii, timmisartut martit Islandiminngaanniit aamma Nuumminngaanniit taavalu aamma Tasiilamut ulikkajaartut helikopterit angalalussaapput ippassaq. Taavami suisi? Ii, mittarfiit iluaniittut uumasut kisiluunniit qimaalineqartussaapput. Taamaammat qimaalipparput. Qimaagami suut tungaanukarpat? Kulusuk nunaqarfitta allattuaani qimaasimapput. Suutormi qimaalikkaluarparput, Taifooruttuaani. Taava tappikua uasitsilaarama qimapparput. Taava kingornatigut sianerfigineqaqqippunga pulaliininngaanniit maani kommunefogedinngaanniit nunaqarfimmut nanni tikeqqitsimalik. Suisimi nunaqarfiup tungaanut ingerlammata, immaqaana suneqarpat? Qimaaliartoqqipparput, qujanartumik piniartut ikiivipput qimmilertulit ungoortugut naneq. Taava ornissimavakka pulaliit sianiarmat ornertariaqarikka. Taava aataasiartua ornikkakku, qimaalangaalersimaarmat taangiititsaaliinnarparput Kulusuk avalernaluttuaani, Kilaarmiittuaani qimaapput. Muku tassa sungiusimavarput soorlu nannunngooq illoqarfinnut nunaqarfinnulluunniit qanilligaangata pisarineqartartut. Kisianni uku sooruna pisarineqanngitsut? Uutsi Antarcticatut oqarpunga, marteqqap pingajoqqap pilaaneqaqqusaanngitsoq. Aamma pilatsigissutit nuutsimariaraangata, pilatsikkittaqartarmata ukiormut. Taava marteqqap pilaaqqusaannginneranni suneqarsinnaanngitsoq ajagaluartumik. Inatsisip peqqutsuli maleruaqqusaaq taama aamma. Tassa oqaatigigaluarpat nannut Kulusummut pillattaalernikut. Kisianni qanoq akulikitsigisumik nanoqartarpisi? Ukiormut attaalerpoq. Ukiut kiittut pingasoriaagunarpoq mittarfimmut tikittoqartoq, mittarfiit qaanili. Taava nunaqarfimmut aamma tikittuaannangajapput. Soorlu aamma piniartulaannanniippoq nunaqarfiit iluani ittoq isortorpaat savani Kangerlussuartuaani eqqaani nannipput. Kulusummut toqqaannaq Muku attaveqarfigisinnaagassi qujanarujussuaq. Unnullu naalluariik. Qujanaq ilissittaaq. Aap, unnuk naanialissavarput. Kisiat naggataatigut apeqqutigerusuppara. Qanoq siunissamik pilersaaruteqarpit meqqutinut kapoorasarnissat pillugu? Tassa massakkumuungallaq, fritidsinteressitut atorpara. Imaluunniit tunniussisarpunga nammineq periarfissaqassusera aallaaviulluni. Taava kisianni Apeqqutaasorujussuuvoq aamma inuit qanoq soqutiginnitsigippata taavalu aamma tassanngaanniit takorloorneqarsinnaavoq. Tassa inississarsiutiginngilat? Aap. Takorloorsinnaavit siunissami immaqa soqutigineqassappat inississarsiutiginissaa? Takorloorneqarsinnaavoq, aamma sunniutaa inuppassuarnut positiviuneri taakku aamma tunniussaqarfigerusunnartarujuk kisianni apeqqutaanerpaavoq soqutiginnissuseq qanoq angitigivaa, imminut akilersinnaasussaavaa immaqaluunniit. Tassa aallartikkama oqaatigivara timitarnilu uku ataatsimoornissaat. Oqaatigisinnaavarput aamma uku tarnit timinullu ataqatigiilluartut. Aap. Nalimmassaasorujussuupput, taamaattumik aamma innersuunnartorujuupput, immaqa siusinartumik malugisaqarsimagaanni arlaatigut peqarluni taava jo før, jo bedre. Massakkut atuarfinni eksameneqattaarput misilitsinnerit ingerlapput. Iluaqutaasinnaappat? Ilaana, eksamensangsteqartut amerlasuut tassa iluaqutigilluartarpaat, innersuunnaqaaq. Aap. Yes. Siunissamullu ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujan. Laali, illimmi siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Peqqissumik sivisuumik inuunissaq. Ernitartaasivillu peqatiginissaa. Aa, ilaana, ja. Aap. Unnuk manna Laali Berthelsen, Sofia Lukassen, qujanarujussuaq, unnuk manna pulaarsinnaagit. Sofia Filemonsen. Sofia Filemonsen, unnummut qujanaq pulaarsinnaagassi. Ilissilu aamma Messengerimi peqataasusi, Messenger aqqutigalugu attaveqarfigisavut, qujanaq aamma. Illerit aallakaatittakkavut takusimanngikkussigit KNR-ip nittartagaatigut YouTubekkullu takoqqissinnaavasi. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu.